Pachamama, ou l'hypermaternité. Origine des hommes en ce monde, ici-bas, quel que soit celui qui décide de nos vies, Inch'Allah, Bezrat Hachem, l'on y trouve la femme et l'on y trouve l'homme. Mère nourricière et porteuse d'une vie tout entière. La mère porte les radeaux et noie les saugrenus, l'amertume retenue de s'immiscer dans l'eau d'une mère matriarche bien assise sur son trône. Mère nourricière, notre terre qui est aux cieux, le socle, le trépied solide qui maintient la couronne dans le ciel de nos vies. La tête relevée dans le ciel étoilé, ces nuages célestes attribuant les âmes aux fœtus et phénix incarnés sur ce terreau fertile. Mère, qui es-tu? Une femme ou un homme, la brindille d'une pelouse ou la branche d'un arbre? Qui nage en ton sein? Un homme sacré saint voulant boire la mer entière et qui ne sera jamais rassasié par tes mamelles gorgées. Ou un enfant tétant, l'âme fétale naissant de cet appendice sacré de la vie incarnée. Mère, pourquoi l'humain croit-il en ta rondeur infinie? Même le géocentrisme apogée d'un ego a ponctué un jour les dires des astronomes. Projection du sein rond, de la tétine douce, du ventre arrondi. Utérus matrice, projection des caresses d'une pomme de main ronde comme les pommes, ces fruits des origines. Mère, dis-moi quel est ton drame? Pourquoi les sourires de chaque jour portent quelque mélodrame, ce d'hier, de ce jour ou ce présagé de demain? C'est ce patriarcat, ce drame masculin de l'homme-enfant, d'une mère dont la puissance le rompt chaque seconde de sa vie. L'homme-enfant d'une mère, amoureux de la terre, l'homme désireux de faire à son tour un enfant, mais qui ne restera qu'un symbole de père, à défaut de ne pouvoir être le gestare. Est-ce cet homme que tu aimes, mère? Celui qui se montre plus puissant que la femme et qui se soumet à la mère? C'est de sa frustration de ne pas vivre la gestation d'un corps, l'embryon de la renaissance, c'est de son amour à celle qui prend soin de son être lorsqu'il dort. Lâche prise et se repose enfin. Non, mère, tu aimes ton enfant. La femme, elle, aime l'homme. Mère, je suis née nu-pied sur ta terre, la bouche à ton sein, mes paroles aujourd'hui sont mon lait quotidien. Je suis née, homme ou femme, seule avec toi. Mon père et son regard vibrer en ta femme intérieure et te transformer, sereine ou pas, en une mère certaine, suffisamment bonne ou pas. Et puis, mère, j'ai grandi. Ce que j'ai su de nous était tout ce que je savais du monde. Mon petit monde d'amour, parfois si dur, si froid, parfois imaginaire quand tu n'étais pas là. J'ai grandi, j'ai aimé comme tu m'avais montré. Alors, avant d'apprendre les codes dégénérés du monde qui m'entourait, j'ai cherché, raisonné avec les archétypes de ma mère bien-aimée. Mère, tu m'as parfois manqué. Mon bébé intérieur, ce bel émotionnel, ce nouveau-né naïf qui ne connaît pas la beauté mais seulement l'émotion belle et la satiété, s'en est toujours sorti de ses affres un peu noirs tendant au désespoir. Car, pourquoi commencer si c'est pour en sortir? La vie n'est pas l'inverse de la mort, comme la flamme d'une bougie n'est pas l'inverse de la pénombre. Il y a des enfants qui ne connaissent que l'écroulement des guerres et le cri des discordes. Mais ce qui compte, c'est de trouver refuge en son solide cœur. Et cela, Inch'Allah,
Bezrat Hachem, ne vient ni d'une mère, ni d'un père, mais de ce céleste Dieu, univers, ange gardien, celui qui guide l'âme à s'incarner en une matrice humaine, ces 9 mois avant même l'idée de concevoir cet enfant de la vie. Pachamama, ma mère, terre-mère qui met au monde, quel est notre père, votre amoureux? Est-ce l'oiseau qui pose son empreinte sur le sable avant le passage de l'écume? Est-ce le soleil lorsqu'il découvre sa couronne de lumière à l'horizon d'une Méditerranée? Est-ce la brise, celle qui ne laisse jamais la poussière s'amonceler sur toi, discret souffle divin, tel un diaphragme qui monte, régulier sous ce poitrail endormi? Mère, pourquoi mes enfants sont aussi les enfants du monde? L'humain feint-il d'ignorer la force du groupe? L'égrégore semble faire peur, car il s'agit ici de se tenir la main, pomme contre pomme, pour progresser au loin, en oubliant un peu le dessin de ses tripes, de son vieil ombilic occupé à ressasser les manques à être de son bébé d'argile façonné par une mère elle-même si fragile. L'émotionnel, ce bébé en nous, qui cherche tant le sens à donner à ses manques, qui cherche et ne trouve pas, et qui fait donc symptômes, multiples maux du corps qui jaillissent par défaut en attendant que le sextant du cœur se pose et se repose. Notre Père, qui êtes aux cieux, quand nous serons au moins 2 à prier en votre nom, alors vous serez parmi nous. Mère, seule vous évoluez, vous tournez, pas si ronde, pas toujours ronde, juste le temps d'enfanter, puis votre matrice douce redevient une galette, placentaire, nourriture de chair. Vous tournez, la genèse est bien enveloppée entre l'eau et l'air, et vos organes planètes s'occupent de vos lumières, de vos ombres, de vos couleurs. 7 jours, 7 ans, septénaire à rebours. 144 000 sont vos nuages fidèles. Mère, quand vous étiez une femme avec l'homme de vos cœurs, vous vous aimiez chacun dans la paume de vos mains, vos bébés intérieurs étaient à satiété de combler leur torpeur de chair incomplet. Et puis, quand vous deveniez aussi ronde que les blés et aussi lumineuse que l'or des stèles enfuies, et que vous enfantiez, c'est de cet enfant-là que vous puisez enfin un amour épuré. Et votre homme, ce père, vous prenant comme l'objet de l'amour rassasié, est-il tombé au loin pour laisser forte place à ce nouveau-né tendre, vous portant en sujet d'un amour mieux ficelé? Mère, la femme est aimée lorsqu'elle est en entier, pas juste projeter des éclats de beauté d'un homme cherchant le sein d'un passé nourricier. Où est la place d'un homme, de son nom ineffable, auprès de la terre-mère, nourricière des âmes? Cette place est le ciment des églises d'argile, cet homme symbole de père et le contour au crayon du corpus de ces dames. L'infantile de nos hommes n'est gênant que pour la femme, qui a ce grand besoin d'être un peu protégée, femme-mère dont le cœur du bébé intérieur demande juste la caresse d'une paume de main, parfois un peu, le temps de réchauffer les déboires de son passé d'enfant un peu trop bousculé. Mère, vous vivez en votre sein la réparation du monde. Vous enfantez par vos chairs l'essence même de la création, la croissance dans vos mains. Vos inspires sont de l'air qui circule en ressac dans la boca de l'humanité. Vos pères humains sont les femmes fertiles,
les femmes combattantes à défendre la vie. Votre homme s'est retiré en créant le monde. Mère, il ne tient qu'à votre cœur de femme de rejoindre l'inti pour un intime couple et laisser vos enfants grandir leurs racines dans votre doux terreau. Les rayons de lumière de leur père, qui qu'ils soient, biologiques ou pas, seront votre salut. C'est la femme en vous qui cherche et aime tant l'homme ardent des paupières qui soigne vos blessures. Celui qui vous chatoie et vous embrase un peu le temps que l'empyrée se dessine dans les cieux.